What's up, guys? Yuh done know seh your boy Chocolate Comedian. Today, mi deh back with the next YouTube video. So, today video now, mi a go do the smash, pass, married or kill pon Jamaican YouTubers. Unu don't take this personally, please. Yeah. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on. Like, share, comment and subscribe. Tell a friend, tell a friend fi run come over Chocolate Comedy. Yeah, seen, so, so forward, yuh know the track is. Welcome back to the channel, guys. So, alright then. Mi a go smash, pass, married or kill Tia Baby, Vybz Di Tish, and Trish Sassy, and Shan from Shannon Morrison. Yuh done know, so. Alright, Tish now, woulda smash, and fi Tia, pass, Trish Sassy, kill, Shan married. Yuh see mi? Yeah. So next, Lasco from Lasco Family, Yanja Babaram, Bree from Shannon Bree, Nessa from Life with Nessa. Yuh see mi? So, woulda smash Lasco, married Yanja, pass Bree, and kill Nessa. Yuh see mi? Yeah. David Zoe, yeah. Dolly from Mitch and Dolly, Zayla from Zayla Zone, and Peter Gay from Peter Gay Life. So, alright then, fi David Zoe, woulda smash, Dolly married, Zayla kill, and Peter Gay pass. Yuh see mi? Ken from Dre and Ken, Nikki from Nikki and Klein, yuh see mi? Nick, Nick from Twine and Nick, and Sammy, yuh see mi? Yeah, for Sammy Brown. So, woulda kill Ken, woulda married Nikki, woulda pass Nick, yuh see, yeah. So, next one now is Kayla from Kayla Client. DD World, DD World, yeah. Mo and Shay. So, alright then. Woulda married Kayla Client, woulda pass DD World, woulda kill Shay, and woulda married Mo. Yuh see, yeah, woulda married Mo. So the next one is Chrissy and Shin Celebrity, Shauna, and Was from Was and King. Yeah, so, woulda married Chrissy, woulda kill Shin Celebrity. So the next one is woulda smash Shauna and woulda pass Was, yuh see mi? So, dat a it, guys. Remember to like, share, comment, subscribe, and click post notification.